Congratulations to the coach of the opponent with the victory against us. Συγχαρητήρια στον αντίπαλο προπονητή για τη νίκη της ομάδας του. But we are very disappointed, not of the performance of the group, but of the result. Αλλά είμαστε στεναχωρημένοι, όχι για την απόδοση της ομάδας μας, αλλά για το αποτέλεσμα. We look forward for this game against the team who is one of the favorites for the championship. Ανυπομονούσαμε για αυτό το παιχνίδι που είναι με μια μεγάλη ομάδα του πρωταθλήματος. And we had also the opportunity today to show something after our good performance in Omonia. Και θέλαμε σήμερα να έχουμε μια καλή εμφάνιση μετά το παιχνίδι με την Ομόνια. And I think the group showed also today that we are driving on the right way. Πιστεύω ότι η ομάδα σήμερα έδειξε ότι βρίσκεται σε σωστό δρόμο. So what the game we started very good, I think, very good organized, but also good in the passing. Ξεκινήσαμε το παιχνίδι με πολύ καλή οργάνωση και πολύ καλή κυκλοφορία της μπάλας. I think we had a good chance with Dixon in the beginning of the game in the 5-meter area where he was maybe a few centimeters too short. Είχαμε μια πολύ καλή ευκαιρία με τον Dixon στις αρχές του πρώτου ημιχρόνου, που ήταν μέσα στη μικρή περιοχή, πολύ καλή ευκαιρία. Maybe we deserved also a penalty with the center who is going to the arm of the defender of Anorthosis. Ίσως να δικαιούμαστε και ένα πέναλτι που χτύπησε στο χέρι του ποδοσφαιριστή της Ανόρθωσης μέσα στην περιοχή. But that's football. The referee has to decide in 1 second, and then it's also important for the one team or the other team which position he had at that moment. Αλλά αυτό συμβαίνει στο ποδόσφαιρο, ο διαιτητής έχει να αποφασίσει μέσα σε ένα δευτερόλεπτο αν θα δώσει την παράβαση υπέρ ή εναντίον της ομάδας. The second half, I think Anorthosis came out of the dressing room with a little bit more pressure, ball tempo. Στο δεύτερο ημίχρονο η Ανόρθωση μπήκε στο παιχνίδι με περισσότερη πίεση, με πιο καλή κυκλοφορία της μπάλας, με καλό ρυθμό. But I think we could organize well. Αλλά πιστεύω πάλι ότι ήμασταν καλά οργανωμένοι. And we had some good opportunities, I think, in the counter-attack. Και πιστεύω ότι είχαμε κάποιες καλές ευκαιρίες στην αντεπίθεση. But unfortunately the last pass or the assist was sometimes not good. Αλλά δυστυχώς η τελική πάσα δεν ήταν η σωστή. We had some chances also again with Papadopoulos, I think, at one moment, and I was surprised about the penalty. Είχαμε επίσης ακόμα μια καλή ευκαιρία με τον Παπαδόπουλο και για να είμαι ειλικρινής ήταν έκπληξη για μένα το πέναλτι. But after the 0-1, I think Paralimi showed much enthusiasm, much power to go for the 1-1, and the goalkeeper had a very good, like my colleague said, very good reflex. Μετά το 1-0 η ομάδα προσπάθησε πάρα πολύ για να ισοφαρίσει το παιχνίδι, αλλά όπως είπε και ο συνάδελφος μου, ο τερματοφύλακας της αντιπάλου ομάδας έσωσε πάρα πολύ σωστά τις ευκαιρίες. But unfortunately then also we took some risk to put out a defender and put an attacker, and at the end in the 92 minute, okay, when you decide to take the goalkeeper also to the 16, then you must be lucky the ball is going well, and that was not so good for us. So the 0-2 was at the end maybe a result what was too high. I think it was a deserved draw maybe today, but Anorthosis is a big team with a big tradition, has also good quality, but I think our team, Paralimni, showed today that they can maybe put their feet or foot next to them in these games. And I think this club, also the supporters in the tribune, they showed that this team can keep on growing. This club can keep going to grow, because yes, we are at the right way,
We are climbing the mountain and we are not yet at the top. So it's a work, we still hard work, we go on and we continue. Στο τέλος του παιχνιδιού ρισκάραμε και όταν παίρνεις ρίσκο τότε είναι εύκολο να δεχτείς ένα γκολ και να γίνει το 2-0 όπως έγινε σήμερα. Δείξαμε όμως ότι βρισκόμαστε σε πολύ καλό δρόμο, η ομάδα βρίσκεται σε πολύ καλό δρόμο. Έχουμε ένα βουνό να ανέβουμε, αλλά ακόμη είμαστε στην αρχή. Είναι σκληρή δουλειά που θα πρέπει να συνεχίζουμε και αποδείξαμε ότι μπορούμε όταν παίζουμε με μεγάλες ομάδες όπως είναι η Ανόρθωση, ότι μπορούμε να σταθούμε δίπλα τους σαν εισάξιος αντίπαλος.